memberikan uang dan kekuasaan kepada pemerintah. Itu sama halnya dengan memberikan whisky dan kunci mobil kepada anak remaja. Giving money and power to government is like giving whiskey and car keys to teenager. Patrick Jack O'Rourke, seorang penulis di Amerika Serikat. Saya sependapat banget sama satirical quotes itu. Whisky dan mobil itu bisa bikin remaja jadi lupa diri. Sama dengan uang dan kekuasaan, itu seringkali juga bikin pemerintah jadi lupa diri. Gak cuma lupa diri, bahkan bisa lupa ingatan, lupa istri, lupa suami, lupa rakyatnya, dan juga lupa sama janji-janjinya waktu kampanye. Mohon maaf atas ketidaktahuan saya, tapi gini loh, hal yang menurut saya lucu adalah kalau kita pikir lagi, sebetulnya mungkin bukan orang-orang yang kampanye itu lupa sama janji-janjinya. Bisa jadi kita yang salah artikan ucapan mereka. Atau mungkin level trustworthy mereka yang rendah banget. Politik itu abstrak dan luas. Kalimat paling sederhana dari seorang politikus itu sulit kalau kita terjemahin hanya sekedar dengan panca indera kita. Karena selalu banyak makna yang terselubung yang masih perlu kita bongkar dalam bahasa-bahasa politik. Maka dari itu, secara satire, sekarang saya ingin ngajak rekan-rekan semua supaya lebih teliti dan aware. Berikut saya kasih yang mungkin ini adalah terjemahan dari bahasa-bahasanya orang-orang yang lagi kampanye, supaya kita nggak keliru mengartikannya next time kalau dengar janji-janji orang yang lagi kampanye. Pilih saya. Jangan pilih lawan saya. Saya akan tingkatkan ekonomi. Ekonomi kita rendah. Saya ini pelayan rakyat. Sekarang, ntar kan penguasa. Saya ada karena rakyat. Saya kaya karena rakyat. Saya bekerja untuk rakyat. Rakyat bekerja untuk saya. Saya tidak akan korupsi. Itu bisa pakai nama orang lain. Koruptor akan saya berantas. Saya akan tangkap lawan-lawan politik saya. Hukum harus ditegakkan. Tajamnya tetap ke bawah. Saya jamin kebebasan berekspresi. Selama nggak kritik saya. Saya akan bangun sekolah. Yang jelek biarin, bikin baru aja biar cuan. Saya akan tambah subsidi untuk rakyat miskin. Saya akan tambah utang negara. Saya anti korupsi. Kalau orang lain yang kepilih. Program saya baik sekali. Program saya baiknya cuma sekali. Saya akan sejahterakan rakyat. Terutama keluarga saya. Oke, mungkin yang barusan itu hanya sekedar satirical jokes dari sebuah persepsi yang kerdil. Tapi pesan moralnya adalah, apakah artinya calon-calon itu berbohong ketika mereka kampanye? Belum tentu. Bisa jadi persepsi kita yang keliru menerjemahkan apa yang disampaikan, alias terlalu berharap. Dan itulah kenapa sebaiknya kita perlu untuk selalu mempertajam insting dan intuisi dari persepsi kita dalam mengolah suatu informasi, supaya kita nggak keliru untuk menentukan sebuah keputusan. Oh iya, ngomong-ngomong soal persepsi, di Overthinking juga udah bikin video tentang persepsi, yang linknya bisa teman-teman lihat di akhir video atau di link deskripsi di bawah. Kalau kita ngomongin soal kampanye dan pemilu, sebenarnya banyak kok calon-calon yang janjinya terpenuhin. Ya, terpenuhi dengan kebohongan maksudnya. Oke, enough jokes. You see, seenggaknya niat dari para calon-calon itu ketika kampanye baik untuk keluarga dan kroninya. Jadi sebenarnya masih banyak terjemahan lainnya. Kalau teman-teman mau, kasih tahu di kolom komentar. Mungkin ke depan kita akan bikin part 2-nya. Atau mungkin rekan-rekan ada yang punya terjemahan lainnya. Coba kasih tahu. Masih di Overthinking, ini perspektif, visualnya tergantung di mana kita berdiri. Stay over, keep thinking.